Ors madita salu namang dota minang tabi mardongatang yang madihita dia pala di manoguton. Ador soto tangi onatani debata di renungan harian dia pala di manoguton. Jumolo mahita martang yang mahita. Mulia tema di pasahan nasarohanami ali Tuhan debata Jehovah di denggan ni basa menamang ramoti ngulu nami. Buih hami Tuhan bulas yang borngin na hulumi di pataruh hami tu manoguton. Al asido holong ni roham. Nuang Tuhan yang tumangon hatam mahami. Pakulingi mahami marhite hatami. Di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho. Amin. Hurian itu hatta dongan saha porsiaon nah hinaulongan di bagasan Kristus Yesus. Turpuk ojani gano pakkaulot di bagasan sadarion. Ima natar surat sian sada Petrus dolu ayat 15. Songonoma didok disi. Alai perbadiai hamuma Kristus Tuhani di bagasan rohamuna. Totong mahobas mangalusi ganup na manukun hamu taringot tunah hinirim ni rohamuna. Alai mardongan labot ni rohama dohot biar ido yanggo sahana. Hurian itu hatta dongan saha porsiaon na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus. Ngolu si ganu pari jodoh hita diadopon tu akka suku-sukun sian halak na humaliangta. Dang holat taringot tu perkara portibion. Alai perkara na adong di portibio pe ikodo diadupatta. Basa parha porsiaon muna buti tugu. Basa saya marlas ni roha honeng pison. Ala dipatuluhon di turpuk taon, adong tolu nanang idota. Naparjolo ima, pabadia ma Kristus di bagasan rohamuna. Hata pabadia di son lapatan na amang dota minang, ima mabay Jesus gabiraja jala na manggonggomi parngulwata. Sebalikna sian haporsyaon na margogo, Apostel Petrus mangalehon si paingot asa rohatta gabi inganan nabadia ni Tuhani. Molo Kristus do nung gabe Tuhani manang tuan di bagasan rohata ganup saluhu na pambainan pakkatayon doho roha pakkirimo pe ikot tarida do dihadumuan na tu ibana. Napaduahon na nang idaw taima hobas manang siap sia dia. Hita na ganup ruas ni huria na burju ikon siap sedia do mangaleon alus taringo tu pakkirimon manang pengharapan na adong di bagasan hita. Lapatan na amang dota minang ikot tulus jala mga tusi do hita di haporsyota dang gabe golom ria-ria hita molo adong manukun taringo tu pos ni rohata tu Jesus. Hatak kudo doho paruloku ikon gabe hatorangan natakas dihalak na asing. Napatulo ni ma mardongan labok ni roha doho biar hormat on macara na macairikot molo mangalusi taringo tu haporsyota. Dang boy mardongan gijang ni roha manang nanayang manalahon halak na asing. Alay ikon mardongan labok ni roha manang kelembutan hati doho biar rasa hormat. Aporsyoni dang lao si patuduon ale lao mangarahon dongan tu haluan. Alanido amang dota minang aporsyon na tutu dang holan di boraton di bagasan jorok manang gereja. Alay ikot tarida jala dapot dia tu si halak di bagasan parnguluan na si ganu pari. Atong nagabe refleksi di hita ima na parjolo pasaha ma rohamu gabe inganan ni Kristus. Napaduaw ni maunang mabiar makatidakon haporsyonmu molo adong manukun. Napatuluhon ima paherbang mahadameon na dohot labok ni roha tu saluhut halak. Asa marhitei dapot halak marnida hasitongan ni Kristus di bagasan ngulum muna. Atong di paso-paso Tuhan ma akka parngulon muna perkarajon muna sian mamuka saat tubon nginiari di paso-paso Tuhan meta salhuna. Amin martang yang mahita. Mulia tema Tuhan di pasahan nasarohanami di denggan ni basam di paingoto hami marhite hatami di apala di manogoton na totong pahoton haporsyon nami dalamian moho di ganup roha pikiran nang ati-ati nami. Ramoti akan nasinakapan ni rohanami paso-paso akan pinikiran ni rohanami. Pada usia kami akaparmaraan, pada usia kami akaparsahiton, asi maramidahami ala pardosaon. Amin.